Dostlar, dostlar, arkadaşlar, değerli magazin severler, ünlüler dünyasında yaşananları merak edenler, bizler geldik İpek Canbulat'la ünlü astrolog, astrolojinin prensesi. Merhabalar bu arada. Herkese merhabalar ama bir şey söyleyeceğim Bilal abi. Bir anormallik var. 0 izleyici diyor. Acaba canlı yayına girmedik mi? Canlı yayındayız. Gelmeleri için bir 25 saniye geçmesi lazım. 25-30 saniye. Ee, Ama yo, biz yayını yapmadan önce hepsi geliyorlardı. Yok, o her zaman olmuyor. Evet, Duyu, geldiler. Duyurular Geldiler. gidiyor. Duyurular gidiyor. YouTube duyuruları yolluyor ve dostlar gelmeye başladılar. Yavaş yavaş çoğalacaklar. Sıla Deveci hoş geldin. Jama hoş geldin. Ve arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İpek Canbulat'la ünlülerin astroloji uzmanı, astrolojinin prensesi İpek Canbulat'la Teşekkür ederim. İhya ettin beni vallahi. Sağ ol, var estağfurullah ol. hoş geldiniz. İpek hoş geldin sen de yayınıma. Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Evet, Caner, selamünaleyküm diyor. merhabalar. Caner de burada. Caner moderatörüm ve Caner aynı zamanda özel üyem de oldu, özel abonem de oldu Caner. Eee, Diğer özel aboneleri de bekliyoruz. Yayına katılırlarsa mutlu oluruz ve dostlar, size güzel haberlerle geldik. Bonjour. İpek Hanım, bu gece çok huzursuz uyudum. Dolunaydan mı acaba diye soruyor Evet, Sıla Deveci. Evet, dolunayda maalesef. Dolunay İkizler Burcu'nda bu aralar söylemiştim zaten. Retro'yla birlikte geldi. Yani retronun bitişiyle birlikte geldiği için bizi de olumsuz yönde etkiledi. Kafamızda 1000 tane sorular, acabalar, işte, ne bileyim, keşkeler, pişmanlıklar. Bunları tabii ki yayın süreci içerisinde doğaçlama olarak da anlatacağım. Sormak istediğiniz bir şeyler de varsa sorabilirsiniz. Evet, İpek Bulat'a soru sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi yazabilirsiniz Evet. alttan. Sorabilirsiniz. Sevgili İpek, eee, geçiyorum konulara. Heh. Fatih Ürek'le ilgili bugün bir gelişme oldu. Fatih Ürek'le ilgili hastaneden bir haber verildi. Fatih Ürek 50. gününde yoğun bakımda. 15 Ekim'de evinde kalp krizi geçirmiş ve 20 dakika kalbi durmuştu biliyorsunuz. Ve hastaneye entübe bir şekilde getirilmişti Fatih Ürek. Hastane yaptığı açıklamada şöyle söyledi. Sağlık durumu stabil seyretmekle birlikte kalbinin uzun süre durması nedeniyle ciddiyetini ve kritikliğini korumaktadır. Beynine giden oksijenin kesilmesi nedeniyle beyin sapında oluşan hasarın etkileri titizlikle incelenmektedir. Ne diyorsun İpek? Ne diyorsun? Fatih Ürek için dua ediyoruz ama geri döner mi? Dönecek. Bilal abicim, daha önce de konuştuk ama, ben öncelikle şöyle söyleyeceğim. Şimdi, kalbin belli bir zaman durması beyinde tabii ki tahribat yarattı ama ben bunu çok, tanınmış ve çok da, sevdiğim profesör arkadaşlarım var. Onlara da sorduğumda beyin, sapında bir hasar. Yani beyin sapındaki hasar ne demek biliyor musunuz? Elinizi, parmaklarınızı oynatamazsınız, gözünüzü kırpamazsınız. Yahut da ne bileyim, işte, irkilemezsiniz. Yani bir hıçkırık bile beyin sapıyla alakalı bir durummuş. O yüzden dolayı ben de dua etmekten başka tabii ki bir, çaremiz yok. Ama bazı şeyleri de görmek lazım ki tabii ki de Allah'tan da ümit kesilmez. Ben de çok fazla olumsuz düşünmedim. 50 gündür olumsuz düşünmedim ama ne yazık ki öğrendiklerimiz, açıklanılanlar ve doktorların da açıklamalarıyla birlikte büyük bir tahribat var. Yine diyorum Allah'tan ümit kesilmez. Gene de bekliyorum sabırla. Gene de duamı ediyorum, ihmal etmiyorum. Çünkü çok sevdiğim bir arkadaşım olduğu için. Siz asıl ne diyorsunuz? Ya da Mert Siliv'le görüştünüz mü menajeriyle? Neler söylediler? Bunları konuşalım. Menajeriyle görüşmedim çünkü, Mert Siliv'in söyleyecek yeni bir sözü yok. Nitekim o bugün hastanenin peşinden o da bir açıklama yapmış ama bildiğimiz şeyler, hayati fonksiyonlarını tek başına sürdürülebilecek seviyeye henüz ulaşmadı demiş. Ben şunu hatırlatmak istiyorum. Fatih Ürek, eee, bu kalp krizi geçirdikten bir 8-10 gün sonra Milliyet Gazetesi'nde bir haber çıkmıştı ve o haberde, Fatih Ürek'in beyin sapında hasar oluştuğu
ve durumunun o nedenle çok ciddi olduğu yazılıyordu o haberde ve senin bu demin söylediğin beyin sapındaki hasarın ne kadar önemli olduğu konusunu da o günlerde ben de burada anlatmıştım. Beyin sapının Evet. bütün Beyin sapı vücudun direksiyonu. vücudu ve vücudu koordine eden demek. Yani Bravo, bravo, koordinasyon. Hani koordinatör gibi düşün. Bir bravo, şirketin bravo, koordinatörünü bravo. Yöneten, yönetici, yöneten. aynı Evet, zamanda direksiyon görevi görüyor. Vücudun tabii. her şeyini, parmaklarını oynatman, kollarını kaldırıp indirmen, yürümen, her şey. Nefes alıp vermen bile neredeyse, Evet. yani makine dışında bunu yapabilmen bile, o günlerde, olumsuz şeyler doktorlar açıklama yapmıyor. Bunlar gerçek değil. Bunlarla milletin kafasını karıştırmayın filan diye böyle bir O tepki zaman madem gelmişti. öyle doktorlar neden açıklama yapmıyorlar şu anda? Niçin, çocukcağızı orada yatırıyorlar 50 günden beri? Neden bir açıklama yok? Bize bilgi verseler biz de zaten böyle yorumlar yapmayız. Bize dua etmekten başka bir çare gelmiyor. Ben inanıyorum diyorum. Yine her gün dua ediyorum. Onu hâlâ daha yaşıyormuş gibi hayal ediyorum ama yaşamak demek sadece kalbimizin çalışması demek değil. Asıl en önemli şey beyin. Şimdi, yani, kalbin çalışır ama sen yatalak olduktan sonra yahut da birtakım organlarını kaybettikten sonra anlamsız olur. Yine kötü bir şey düşünmek istemiyorum çünkü onu çok seviyorum. Bütün dualarım da Fatih'le. Evet, yani o Milliyet Gazetesi'nin haberi doğruydu ve bugün hastanenin 50. günde yaptığı açıklamayı Milliyet muhabiri, gazeteci arkadaş o gün ortaya çıkarmıştı. Aldığı istihbarat hastane içinden beyin sapının Evet, hasarlı olduğunu, yani Fatih Ürek'in iyileşmesinin çok uzun süreceğini, bir yerde de imkansız gibi olduğunu o günlerde ortaya çıkarmıştı. Yani bu 50 günle 2 ayla, 3 ayla, 5 ayla, 6 ayla böyle devam edip gidebilir de yani. Daha da yani Bilal abi uzayabilir de. 14 sene Kenan Işık yattı yani. 14 senenin sonunda ne oldu gördünüz. Hiç yani bu kadar 50 gün ben hiç görmedim yani, yoğun bakım ünitesinde yatıp entübe edilen bir hastanın. Ama diyorum ya Yani yine Allah etmez bunları yani. bunları söylemek tabii ki kolay değil, zor. Şimdi biz bunları söylüyoruz diye, mesela Mert Siliv bizi izlese yine tepki gösterir. Ya ne kadar Gösterebilir gerçek bu ama ama gerçek. Biz gerçeği konuşuyoruz ve konuşmak zorundayız. İnsanlara doğruları söylemek zorundayız. Tabii ki dua ediyoruz. Tabii ki ümit varız. Olmak çok zorundayız ama sevdim. Olmaz gerçekleri olur de mu? konuşmak zorundayız. Gazeteciler bunun için var. Yani halktan gerçekleri saklamayın. İşte bakın 50. günde hastane söyledi. Tekrar okuyorum. Beynine giden oksijenin kesilmesi nedeniyle beyin sapında oluşan hasarın etkileri titizlikle incelenmektedir. 8. günde Milliyet Gazetesi beyin sapında hasar olduğunu ortaya çıkarmıştı. Ee, Allah yardımcısı olsun. Ne diyelim yani? Hayır, Dua herhangi edelim. verilmiyor bize, anladınız mı? O yüzden dolayı. Bakın birisi yazıyor. Zafer Bey diyor ki uzman klinik psikoloğuyum. Yüksek lisansım Berlin Üniversitesi. Nöroloji ve sinir bilim alanında yeterli bilgi ve donanıma sahibim. Zafer Bey keşke yayında olsanız da bize bu konuyla ilgili biraz yorum yapıp anlatsaydınız. Ne Ben de yazıyor? çok efendim? Ne yazıyor altında başka devamında? O kadar yazıyor. Ondan sonra da başka bir hanımefendi yazmış. "Merhaba Bilal Bey, merhaba. İpek Hanım iyi yayınlar. Nasılsınız? Bugün çok güzelsiniz. Pembesiniz çok." Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bu arada Zafer Bey'in bence yorumları benim için önemli. Yahut da Evet, yazıları bakın nöroloji dalından bahsediyor ve, yani, eee, beyin sapının evet. hangi pozisyonda olduğunu belki de bize anlatabilir, bilemiyorum ama keşke yayında olsaydı, bize canlı anlatsaydı. Takipteyim sizi. Buradan izliyorum Zafer Beyciğim. Böyle Caner bir yani. şey evet, evet. Caner bir şey soracağım sana. Caner, buradasın değil mi? Moderatörüm Caner. Bir ses ver, hemen bir şey soracağım Caner sana. Bundan sonraki haberimiz Serdar Ortaç'la ilgili olacak. Hayranları Serdar Ortaç hayranları, eee, Caner burada değil mi? Caner, Çiğdem Arslan Argun'u, yanlışlıkla engellemiş olabilir misin? Çiğdem Arslan Argun. Bir baksana ona. Eğer engellediysen onu geri alsana. Arslan Rize, Arslan Argun. Serdar Ortaç
Serdar Ortaç'ı sen değil mi? Çok dinliyorsun Kıbrıs'ta. Teşekkür ederim Esracığım. Serdar Seviyorsun. Ortaç'ı Serdar Ortaç'ı şöyle söyleyeyim. Yani şimdi ben, sosyal bir platformdaydım. Böyle 4 tane takipçim vardı. Günün birinde böyle kendisi, kasinolarla ve Kıbrıs'la ilgili yorum yaparken ben de tesadüf kanalına takıldım. Hemen bana davet gönderdi ve beni aldı. O an bir anda 2.500-3.000 kişi beni takip etmeye başladı. Çünkü o platformda eğer 1000 kişi yani 1K takipçin olmaz ise, kesinlikle program yapamıyorsunuz. Yani orada canlı yayın açamıyordunuz. Onun sayesinde böyle bir durum oldu. Sonra neyse Yeni Gazino diye bir yerde çıktığı gün gittim. Gittiğime bin pişman oldum. Çünkü o eski Serdar yok. Hareketlerde bir anormallik. Çok anormal derecede alkol kullanıyor. Ne yaptığının farkında değil. Beyniyle yok oluyor diyor. Yanındaki insanlar, vokalistleri onu taşıyorlar, götürüyorlar. Yani inanmazsınız belki 25 dakika, belki 1 saat önce programı kapattı. Ama ne şekilde kapattı inanılmaz kötüydü. Serdar hasta olabilir. Tabii ki bu Allah'tan gelen bir şey bu MS hastalığı ama bunu tabii ki alkolle yenmek yerine biraz daha sağlıklı yaşayıp bence en azından bunun komplikasyonlarını azaltabilirdi. Ama burada hata yapıyor. Evet, en son Serdar'ı çok severim, yanlış yolda ama. en son konserinde koluna kızlar girmiş, onun arkasındaki Evet. vokal Evet, kızlar girmiş. evet, Onlar koluna birisi girmeden yürüyemiyor yine. Bir ara düzelir evet, gibi olmuştu çünkü. evet. Oturmadan şarkı söyleyemiyor. Gittikçe iyileşeceği yerde gittikçe çünkü çok tedavi görüyor. Önemli doktorlar ona tedavi uyguluyorlar. İyileşeceği yerde daha da kötülüyor. Serdar Ortaç'ın bu son hali hayranlarını çok endişelendirdi. Eee, Geçen akşamki bu konserde. Yani bu alkolü bırakmadı. Bak sen de söylüyorsun içiyor diye. Sahnede Hayır, içiyor değil mi? eskiden, o bahsettiğim platformun ismini kullanmak istemiyorum çünkü, çok absürt ve saçma bir platform geliyor bana. Böyle Instagram gibi yahut da YouTube gibi bir yer değil. Değil, değil. Evet. Her türlü kesimden kozmopolit insanlar var. Türkiye'nin değil, dünyanın her yerinden. Serdar orada her gece saat 12 ya da 1'den sonra programından geldikten sonra elinde alkol ve sigara içiyor. Korkunç içiyor. Anlatılır gibi değil. Yani yayın sırasında ben görüyordum ama artık o yayınları yapmıyor. Ne zamandan beri girmiyor. Ben görmedim yani eskiden non-stop girerdi yayına. Asla girmiyor. Serdar hata yapıyor. Tamam olabilir. Herkesin sağlık problemi var. Ama bu sağlık probleminin en azından az önce de dediğim gibi o komplikasyonlarını biraz azaltması lazımken alkole devam ediyor görüyorum ve Devam ediyor. ayakta duramıyor, yemiyor. Evet. Sahnede bile içiyor ya. Sahnede bile içiyor. Çay Evet. içiyorum diyor. Elinde bardak. Ben Çay bazen içiyorum söylüyorum diyor. Yalan. ki ben bazen Bilal abi diyorum insanlar diyorlar ki ay ne kadar enteresansın yani bunu da dine mi bağladın? Evet dine bağlıyorum. Alkol ve kumar insanın hayatının sonudur. Doğru söylüyorsun. 16 Şubat doğumlu Serdar Ortaç. Kova 16 burcu. Şubat Kova burcu. 1970. Kova burcu insanı nasıl olur? Yani ben erkeklerini çok tasvip etmem. Yani beğenmem. Karakter yapısını, hayatını, yani ne bileyim biraz onların beyinsel durumlarında problem var. Yani anlamsız ve, saçma ve aynı zamanda kendine uymayan hareketler yaparlar. Ama onlara sorarsanız o kadar zekidirler, o kadar akıllıdırlar ki, o kadar, çok böyle hayata bağlı pozitiflerdir ki ama hayatlarını mahvederler. Mesela Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil, bakın hepsi bunların kova. Dikkat edin duruma. Hep hayatlarıyla ilgili bir mutluluk var mı? Madem çok zekisiniz de sevgili kovalar, niçin yaşadığınız hayat size paralel gitmiyor zekânıza? Çünkü yanlış hayatlar yaşıyorlar. Yaşadılar. Bugüne kadar hep Ben yanlış kova yoldan burcunun gittiler. olduğuna inanmıyorum. Tam tersi. Tam tersi. Evet, Duygularıyla hareket eden, aklını ve mantığını kullanmayan tek burç bence. bu Dahil ar burcu falan değil, tam tersi. bu arada dostlar, Mert Ramazan Demir'in doğum günü nedeniyle Afra Saraçoğlu'na ne hediye aldığını, ne hediye ettiğini açıklayacağım. Sen de şaşıracaksın İpek, sen de şaşıracaksın Söylesene duyunca. Allah'ını seversen. Ne aldı, Hayır, ne hayır, şimdi değil. Ama senin bize anlatacak çok ilginç bir konun olduğunu biliyorum. var, var. Senle konuştuğumuz bir konu var. Ben şok oldum onu senden duyunca. Onu da biraz sonra
Lütfen biraz sonra. Ben söylemeden sakın ağzından bir şey çıkmasın. Hayır, Çünkü asla. konuşacak daha başka konularımız var. Söylemem, söylemem. Söyleme çünkü daha başka konular var. Onları bitirelim. Bu arada dostlar, Caner anladım canım. Sen engellemedin Çiğdem Aslan Argun'u. Ben de hiçbir şekilde kendisine bir engel uygulamadım ama YouTube'da giremiyor. YouTube'a giremiyor. Yani benim kanalıma giremiyor. Çok enteresan. Biraz sonra yayından sonra tekrar bakacağım ona. Peki Merve Dizdar, Kral Kaybederse dizisinde senin sevdiğin başrol oyuncusunun partneri Merve Dizdar. Aynı zamanda Merve Dizdar Cannes Film Festivali'nde ödül kazanan tek Türk oyuncu bugüne kadar. 2023 yılında en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanmıştı. Kuru Otlar Üstüne e, filmindeki rolüyle Masumlar Apartmanı'nda ne kadar başarılıydı. Çok da e, iyi bir oyuncu. Şöyle bir şey söylüyor. E, Evim yıkılacak. Kentsel Hı. dönüşüme girdi. Yurt dışından bizi izleyen çok sayıda seyirci olduğu için izah etmek zorundayım. Kentsel dönüşüm Türkiye deprem ülkesi olduğu için belli başlı şehirlerinde eski binalar yıkılıyor. Depreme dayanıklı halde yeniden inşa ediliyor. Buna kentsel dönüşüm diyoruz. Kentsel dönüşüme girdi. O yüzden taşınıyorum. En sevmediğim şey taşınmak. Çok zor bir şey. Allah düşmanıma taşınmayı nasip etsin. Ya bu kadar da kötülememek lazım. Taşınınca ben subay çocuğuyum. Çok taşındık biz. Kendim de taşındım. Evlendikten sonra da. Yani taşımak bir yerde bana hayatımı yenilemek gibi geliyor ya. Böyle bir şey attırmak ne motoru rektifiye ederler ya. Ben yani öyle çok bu şeye mi koli açanlara evi yerleştirenlere mi zor kadınlara mı zor onun için mi? Evet, şöyle söyleyeyim, ben de taşındım. Taşınmak gerçekten çok zor bir şey ama tabii ki bir yeniliktir. Çünkü en azından o yaşanmış ve o kötü enerjili haneyi terk etmek demek ve yeni ve pozitif bir eve, adım atmak demektir. Aslında enerji olarak bakacak Heh, olursanız çok güzel ve sağlıklı bir şey. Ama ve sağlıklı lakin evet. ama tabii ki yorucu. Ne mi yorucu? Şimdi atıyorum eski evinde şu şuradadır ama sen bunu kaldırırsın, yeni yerde nereye koyacağım diye düşünürsün. Seni beyinsel yorar. Yani beyni yorar, anladınız mı? Beynin yorulur. Ne yapacağım? Onu buraya mı koysam, bunu buraya mı koysam? Ve aynı zamanda taşınmak aslında orada bir pislik bırakıp tekrar yeni bir hayata girmek gibi olsa da Evet, sonuç itibarıyla bakın enerji çok önemli bir şeydir evet, burada. Ben yeni evlerin enerjisinin çok iyi olduğuna inanırım. Çünkü o eski, o tozlu, bayatlamış, o kötü. Belki de orada kötü şeyler yaşadınız ama o orada kaldı. Hiç kadınlar bence bu taşınmanın zorluğunu bir tarafa bırakıp bence yeni hayata konsantre olmalılar ve bence enerjileriyle birlikte yanlış söylemiş Merve bunu. Merve'ydi değil mi kızcağızın adı? Merve Dizdar evet Merve Ha, Dizdar. Merve yanlış söylemiş. Evet, yorucu, doğru. Çok yorucu hem de. Ama enerjisi harika bir enerjidir taşınmanın. Harika harika bir enerji ya. Yeni bir ortama gidiyorsun. Ne bileyim ben yeni bir sokak Komşuların ya da olacak. yeni bir cadde. Ha? Nasıl? Yani, yeni komşuların olacak, yeni Evet. arkadaş dostların olacak. Yani eskileri bırakacaksın. Ben çok defa denedim bunu. Eski evin enerjileri hep bayat oluyor. Mesela ben şöyle söylerim, bir evde 5-6 seneden fazla oturmayacaksın yahut da enerji çalışması ya da enerji temizliği yapacaksın. He. Evet, sık sık ev değiştirenler de var ya. Yani, orayı bırakıyor, öbür tarafa gidiyor. Enteresan bir konu bu. Peki, eee, evet, her yıl, Caner, bu arada diğer özel abonelerden kimse gelmedi galiba, değil mi Telefonda yayına? mısın Caner? Takipte kalmıyorsun. Nasıl moderatörlük bu? Yo, Bak Caner, yazıları okumuyorsun canım benim. Mert benim yanımda, selamlar Osman. Caner, peki, her yıl aralık ayında yeni yılın rengini duyuran Pantone Renk Enstitüsü bu Amerika'da New Jersey'de Tamam. renk belirleme konusunda renk üzerine markalara, tasarımcılara, üreticilere renk danışmanlığı yapan bir enstitü, renk üzerine referans kabul edilen dünyaca bir otorite bu Pantone Renk Enstitüsü.
2026 yılının rengini belirledi ve açıkladı. Neymiş çok merak ediyorum 2026'da. 2026 yılının rengini ben de hep merak ederdim. Modacılar bu yılın rengi işte şu derlerdi mesela falan. Ya bunu nereden biliyorlar? Nereden? İşte buradan Pantone açıklıyormuş. Ondan sonra onlar da onu söylüyorlarmış. Ne diyor biliyor musun? Cloud Dancer, bulut dansçısı, 2026 yılının rengi. Beyaz rengin bu tonu dinginlik hissi taşıyan hacimli ve dengeli bir beyaz olarak tanımlanmış bu enstitü tarafından. Beyazın Evet. dans eden bulut dansçısı beyazı. Renklerin içinde de adı gibi temiz, saflık, masumiyeti, aynı zamanda adaleti temsil eder. Mesela dikkat edin, Beyaz. doktorlar, öğretmenler beyaz renk giyerler. Niye? Saflığın ve temizliğin sembolizesi olduğu için. Mesela gelinlikler beyazdır. Siz hiç Evet. kırmızı ya da mavi gelinlik gördünüz mü? O saflığın sembolizesidir. Anladınız mı? Yani temizlik anlamını taşır. Dolayısıyla hayata yeni bir beyaz sayfa açmak gibi. Severim beyazı. Peki burçların renklerle bir ilgisi var mı? Burçların hayır, astrolojinin renklerle ilgisi var tabii ki. Çünkü renklerin hayatımızda çok büyük önemi var. Mesela, işte, ben, çok böyle enerjim, nasıl anlatayım, down, çok kötü bir durumdayım. İnanın, mesela örnek veriyorum, şu anda sizinle bile yayın yapamayacak durumda iken bile, çok zaman televizyona gidecek durumum olmadığı anda bile o enerjimi hemen canlandırırım. İnanmazsınız, ben şeker hastasıyım. Bazen böyle uykum geliyordu. Yayına gitmek zorundayım. Çünkü mümkün değil canlı yayın. Olmaz yani yönetmen çok kızar bana Cahit. Yıllarca Cahit'le çalıştım, yıllarca. Bana hep derdi ki sakın çok ağır bir durumun olmadan, ağır bir vakan olmadan bana bir bahaneyle gelme sakın. Ne yapar ne ederdim. Ta Tuzla'dan İstoç'taydı kanal. Büyük enerji. 3 saat yayın. Bir Of saat of yok. of of. 6 saat gitti zaten. Eve gel. Makyaj çıkar 7 saat. Yani ha Amerika'ya uçmuşsun 9 saatte, ha işte oralara gidip gelmişsin, bu yayını yapmışsın. Ne yapardım biliyor musunuz? Ne yapalım? Yeşil sağlık ve şifa rengidir. Evet. Bir an önce Allah'ım derdim ya Şafii niyetine. Hemen anında yeşil renkli ya bir toka, ya bir tişört, ya bir şey. Bana o enerjiyi veren, o şifayı veren, beni ayağa kaldıran ve bir anda böyle beni atağa kaldıran o rengi tercih ederdim. Ya bir Bazıları dakika bu der ki anlattığına inanmam mümkün değil ya. Yeşil toka neye? takınca canlanıyor musun yani? Renk. O renk enerji veriyor. Bak şu anda da mesela enerjim yoktu. Ne yaptım? Ne Hemen yaptın? kırmızı giydim. Çünkü patlatır enerjiyi. Sizin bütün bu kötü enerjinizi down eder. Anlatabiliyor muyum? Sizi yükseltir. Öyle O mi? yüzden böyle giyindim. Giydiklerimiz Kırmızı. rastgele giyinmemek lazım o zaman. Hayır tabii canım. Eskiden ben program yapardım. Bazı ismini vermeyeceğim gündüz kuşağında program yapan kişilere konuk olarak giderdim. Anlatırdım hep. Mesela derdim ki bu yıl başında işte cüzdanlarınız bu renk olsun. Ya Kıyafetiniz tabii canım, önemli olmaz olur mu? Mesela geçen gün bahsettim. Ne dedim? En sevmediğim renk. Depresyon rengi. Gri. gri. Gri kesinlikle yani o griyi bir pijama olarak bile tercih etmeyeceksin gece uyurken. Kötü rüya görürsün. Siyahla Kahverengi beyaz de kalmış kahverengi de ara. kahverengi de tavsiye etmiyorsun. Hayır, toprak gruplarını hiç sevmem kahverengiyi. Toprak burç çünkü Boğa burcuyum. Dolayısıyla enerjimi topraktan aldığımdan dolayı Oğlak ve Başak da dâhil olmak üzere kesinlikle bu toprak grubundaki yani, burcu olduğum için toprak renklerini sevmem. Mesela bir Peki, be mesela hâkî, kahverengi, açık krem asla. Buyurun. peki, peki, aşkın rengi hangisi ya? Aşk rengi Kırmızı. kırmızı mı? Tabii. Aşk rengi Aşkın kırmızı. kırmızı ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Evet, evet. Giden kişi aslında normalde, araştırmanlar ve bilim adamları, derler ki aşkın rengi kırmızıdır. Ben tabii ki bana göre herkese göre değişir. Çünkü herkesin aşk anlayışı farklıdır. Anlatabiliyor muyum? Bir sürü aşk var. Hangi aşktan bahsediyorsunuz mesela? Ben kadın erkek arasındaki aşktan bahsediyorum. Şimdi bana soracak olursanız Mert pembe. Ramazan Demir'le Afra Demir'le Saraçoğlu Afra'yı mı aşkından söylüyorsunuz? bahsediyorum. Efendim? Mert Ramazan'la Yer Afra'dan bahsediyorsanız bence Evet. onların rengi pembe ya da toz bulut mavi olmalı. Yani, pastel renkler, soft renkler olmalı. Çünkü bu tip renkler insanın doğasında gerçekten olan ve insanların kullanmadığı renkler. Niye insanımız Manşet hep siyah verdin, giyiyor? manşet verdin.
Mert Ramazan'la Afra'nın rengini söyledi. Bir daha ne olur bir daha söyle. Pembe, Evet. toz, toz pembesi, pudra pembesi. Pembenin çeşitleri var ama bir fujya değil tabii ki. Toz pembe. Dut mavisi, bebek mavisi ve nil yeşili gibi. Yani böyle soft ve pastel renkler aşkı sembolize eder. Ben mesela pembeyi çok severim. Pembe rüyaların rengidir. Anlatabiliyor muyum? Hayallerin rengidir. O İpek, aşkı nasıl İpek algılayacağınıza bağlı. Hı, Astrolojinin prensesi İpek Can Bulat dedi ki iki nokta öyle. üst üste. Mert'le Afra'nın rengi toz pembesidir Evet. diyebilir miyim? Peki, peki. Enteresan bir konu bu ya. Peki hiç Afra'nın üzerindeki kıyafetlere dikkat ettin mi ne renk? Yahut da çok siyah renk giyenleri hiç analiz ettiniz mi Bilal abiciğim? Son doğum günü gecesinde siyah elbise giydi, siyah renk. Neden sence siyah giydi? Yani siyah aslında kişiden yine değişir. Mesela siyah bana göre kilolu insanların tercih ettiği bir matem rengidir. Yani çünkü Madem. mesela cenazelere falan gittiğimizde biz siyah giyeriz. Kırmızı gidip de pembe giyip de cenazeye gideni gördünüz mü siz? Görmediniz. Siyah matem rengi aynı zamanda saygıdır. Dolayısıyla belki o davette konuklarını ağırlarken saygı konumunda olmuş olmak için de o siyahı giymiş olabilir. Protokol Yani rengi. siyah saygılı bir renk. Protokol rengi aynı zamanda değil mi? Protokol Protokol. rengidir. Tabii ki, tabii ki. Evet. Evet, siyah renk. Eee, peki sevgili İpek Can Bulat, Afra Saraçoğlu'na ne hediye? Hırslı, siyah hırsız simgeler dedi aynı zamanda. Enteresan bak bunu ilk defa duyuyorum. Siyah renk için öyle söyledin ama 2026'nın rengi bu işin dünyaca uzmanları Eğer söyledi. 2026'nın rengi beyaz diyorsanız, bence Evet, Afra beyaz giymeli. Neyi dans sembolize eden ediyor beyaz? Söyledim az önce. dans eden bulut rengi dediler. Bulut beyazı dediler. Bu işin Yine dediğime uzmanları geliyor Bilal 2026. abi aslında biliyor musun? Dediğime Nasıl? geliyor. Yine o mavi var ya beyazla mavi böyle toz pembesi nasılsa beyazla mavi böyle bebek mavisi. Öyle söyleyeyim. Bebek mavisi. Anladım. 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 İpekçim donuyorsun diyor. Caner söylüyor donuyorsun diyor. Yo Hafif ben hafif. buradayım. Donuyor muyum ben? Yok. Hafif hafif, çok hafif şimdi yoksun. Demin bir ara öyle bir dondun. Peki Manifest grubu 3 aydır sahnelerde yoktu çünkü savcılık bir soruşturma başlatmıştı. Artı Evet. 18 artı 18 dansları, erotik giyimleri sebebiyle 6 kızdan oluşan Manifest grubu 3 aydır sahnelerde yoktu. Dün gece yeni bir şarkıyla tekrar bir konser verdi 6 kız. Yine full seyirci salonda ve bu sefer daha böyle kapalı giyinmişler, pantolonlar falan vardı. Hiç o danslarda, o erotik şovda yoktu. E, bunlar biliyorsun dünyaca bir akım var, yaygın bir müzik türü var. K-pop diyorlar, Korean pop, Biliyorum, biliyorum. Kore'den BTS'in kaynaklı. sevdiği bir dans. Evet, evet, onu Türkiye'de uyguluyorlar o sistemi ve çok sevildiler. E, ne diyorsun bu kızlar sence devam etmeli mi bu grup konserlerine devam etmeli mi yoksa e, kişinin fikri neyse zikri de odur. Yani bunlar böyle bir işi aşırılığa götürdüler ama savcı soruşturma açınca e, kapandılar tekrar Ya, işte, aslında üsluuplu bir şekilde ben tek tek konser. araştırdığımdaki en popüler kız da aslında Lidya Pınar. Dolayısıyla bu kız buz pateni yapıyor, inanılmaz kültürlü, Rus dili ve edebiyatı mezunu ve aynı zamanda da İstanbul Teknik Üniversitesi bilgisayar mühendisliği öğrencisi. Öyle boş Evet, kızlar bunu bilin yani. Ve, değil, değil. izleyenlerin ve takipçilerin de bilsinler. Hani, ama tabii ki bana soracak olursan ben biraz, kızıyorsun bana söylediğim zaman ama ben bir kız annesi olarak o kıyafet tarzlarını, o dans figürlerini
yahut da ben beğenmiyorum. Bu benim kendi fikrim. Ama tabii ki beğenen olabilir. Şimdi eleştirmek insandan insana göre değişebilir. Çünkü bence yeni nesile ve gençliğe bunlar kötü örnek diye düşünüyorum. Bakın danslarından bahsetmiyorum. Sanata saygım sonsuz. Ama o kılık kıyafet, Çünkü bu kızlar sanıyorum 20-21'li yaşlardalar. Öyle biliyorum. Doğru mu? O kadar. Evet. Tabii, o Lidya Pınar 21 yaşında. Evet, doğru, kültürlüler, çok donanımlı kızlar ve inanılmaz da, seviyor, yeni gençlik seviyor bunların danslarını falan ama, açık konuşmak gerekirse ben o kılık kıyafetlerini, şey yapmıyorum, çok fazla benimsemiyorum, öyle söyleyeyim. Aşırılığa kaçmadan, insanların Ya, gözünde çirkinlik yaratmadan, aşırılığa kaçmadan, şovlarına devam etsinler. Çünkü çok güzel şarkı söylüyorlar. Bunlar biliyor musun 6 aylık bir kamp süresi sonunda, belli bir grup içinden seçilen kızlar. Yani sınavlardan geçtiler. Manifest grubu üyesi olabilmek için 6 ay süreyle bunlar sınandılar. Yani bir, şey var, hakikaten her konuda bir yatırım yapıldı bu kızlara. Fakat, tabii ki bunların başında birisi var, bir yönetici var, patronları var. Onun yönlendirmesiydi bu, erotik evet. danslar, iç çamaşırıyla sahneye çıkmalar filan. O son konser çok çirkindi, abartmıştı artık adam. Herhalde parayı birdenbire vurayım dedi kızları. Tabii canım, bunun da önemi var tabii ki. Ama tabii ki Manifest grubunun bilmiyorum, bu isimleri de kendileri mi buldular Manifest diye? Çünkü Manifest. Başlarındaki kişi buldu. Bu bir Tamam işte, bulduysa evet. çünkü manifest demek benim işimle de alakalı. Spiritüel anlamda manifest aslında, her şeyi niyet etmek, niyetlenmek, onu başarabilmek. Dolayısıyla, gözümüzle ya nasıl anlatsam ki çok zor aslında ama yani spiritüel bir mana taşıyor. Anlatabiliyor muyum? Evet, bir de, yani, her şeye rest çekmek ve manifest, yani, manifesto, gibi, Tabii yani, manifesto benim ediyorum. Yani, dediğim o son lafı itiraz söylemek, ediyorum. son sözü söylemek gibi bir de, yani, Evet, yumruğunu evet. masaya vurmak, güçlü kızlar, sağlam kızlar. Allah yollarını açık etsin. Tabii ki. Ya, etsin, etsin ama tabii kıyafetlerini biraz değiştirmişler. O konuda bir şey anlatmadın. Eskiden Söyledim, çok açık söyledim, kıyafetleri. söyledim. Ne oldu? Bir anda kapandı kıyafetler. Evet, kıyafetler kapandı. Söyledim, Çünkü söyledim. tepki gördüler. Benim dediğime geldiniz yine, yani tepki gördüler o kıyafetlerle. Tepki gördüler. Evet, duruşmaları, Evet, bakın davaları da tabii devam ediyor zaten. O kıyafetlerden dolayı bir yurt şey dışı. olmaz o. Yani çünkü çok gençler, cahil kızlar. Ne kadar eğitim alsalar da, okul okusalar da bazı cehaletler olabiliyor yani ama topluma bu kılık kıyafet bence kötü örnek. Yeni yetişecek olan kuşağa, özellikle alfa ve Z kuşağına kötü örnek. Kötü örnek dedi. Katılıyorum sana, katılıyorum. Yani, gençler. Sanatlarına ama bir şey söyleyemem yani o konuda. Evet, gençler onların şarkılarını seviyorlar, onların cıvıl cıvıl olmasını seviyorlar genç kızlar özellikle. Kendilerini temsil ettiklerini düşünüyorlar. Akıllı, kültürlü, okumuş kızlar, aydın kızlar. Türkiye'nin batıya bakan penceresi tamam ama yani, hayasız hareketler, suçu da işlememek lazım. Hayasız hareketler, toplumu, gelen, bir kıyafetle, bir, şovla, işlerini yapmaları da doğru bulunmadı ve, bu Bir de sebepten Bilal abicim bir de şey söyleyeceğim. Bu kızlar 5 kişi mi 6 kişiler mi? 6 diye 6, biliyorum. Yanılıyor muyum? 6, 6, 6. 6, Dikkat 6. ettin mi? Az önce bir şey söyledim. Ne dedim? Manifest dedim. Spiritüel hayatla alakalı bir durum. Dolayısıyla dikkat ettin mi? Her birinin rengi farklı. Bak hiç aynı renk yok. Mesela orada bir kız var. O kızın rengine baktım kıyafeti. Hep sabit yeşil. Bir tanesine baktım mesela. Hilal var bir tane. Hilal o manifeste. Onun kıyafetlerine baktım. O mor. Çok dikkat ettim buna. Mesela Zeynep var. Suadi o mavi. Bunlar hepsi Ama tabii ki benim bilinçli. Bunlar hepsi bilinçli yapılıyor. Hepsi ama bilinçli. onu diyorum işte spiritüelle alakalı. Mesela benim dediğim o Pınar denen kız benim sevdiğim rengi giyiyor pembe. Onun için seviyorum o kızı ben. Evet. Şimdi bunlarla ilgili, hazırlanan iddianameye göre yargılanıyorlar ve iddianameyi de hazırladı savcılık. Hı hı. Dans figürleri ve sahne performansları toplumun ortak ahlak, edep ve haya anlayışına aykırı. Özellikle çocukları ve gençleri olumsuz etkileyecek Evet. nitelikte. Sayın savcının hazırladığı bu iddianame en son
O bir konserleri vardı ya, ondan dolayı oldu. O güne kadar yoktu. O en son konsere neredeyse iç çamaşırıyla çıktı bazıları. O dans figürleri filan, o hareketler filan. 6 ay ile 1 yıl arası hapisle yargılanıyorlar, ve yurt dışına çıkış yasağı kondu, karar çıkana kadar. Hadi bu konuyu geçelim. Dilan Çiçek Deniz genç ve güzel bir oyuncu. Serkan Çayoğlu yakışıklı bir oyuncu. Cidde'de düzenlenen Red Sea, Kızıldeniz Film Festivali'ne davet edildiler. Orada kırmızı halıda yürüdüler. Hollywood starlarıyla fotoğraflar çektirdiler. Mesela Julia Binos'la, ünlü Fransız oyuncuyla, Oscar ödüllü bu arada Julia Binoche, Dilan Çiçek Denizli bir fotoğrafı var. Bugün herkes paylaştı onu. Ve bu güzel bir ambiyansta kendileri de orada güzel bağlantılar da yapıyorlar. İş bağlantıları da yapıyorlar. Onlara ilgi gösteren yapımcılar olduğu da söyleniyor. Orta Doğulu özellikle. Bu Dilan Çiçek Deniz Çukur dizisinde oynamıştı ve Aras Bulut İynemli ile başroldeydi. O konu Evet. aklıma geldi benim bu haberi okuyunca. Sana sormak istiyorum. Çünkü sen aynı zamanda psikoloji mezunusun. Lisansın psikoloji üzerine. Başrolde oynarken Aras Bulut İynemli ile senaryo gereği öpüşmüştü bu kız. Ve o zaman sevgilisi vardı. Okan Can isimli bir çocuk vardı ve ilk sevgilisi olduğunu söylüyordu Dilan Çiçek Deniz gazetecileri, Evet. muhabirleri ve çok çok seviyordu Okan Can'ı. Fakat Okan Can dizide öpüştüğü için Aras Bulut İynemli ile terk etti kızı. Ya dizide öpüştüğü için sevgilisini, ya bu kız oyuncu be. Yani işini yapıyor ve dizilerde öpüşmek falan artık rütük olduğu için öyle çok da hani hararetli falan bir öpüşme falan da değil yani. Senaryoyu Yani o sence Ha? hararetli, olmalı mı, olmamalı mı? Bu konu tartışmaya açık bir konu. Sizce, belki normal olabilir ama ben de bir kadın olarak ben de anormal karşılarım. Yani şimdi ben bir kadın olarak söylüyorum. Bakın Evet. o bir erkek olarak bunu yaptı. Ben ise bir kadın olarak söylüyorum. Benim partnerim yahut nişanlım ya da sevgilim, dizide oyuncu olacak ve oyunda böyle bir rol üstlenecek. Ben de bırakırım. Yani bunun sanalı ya da reeli ya da fizikisi olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ben, yani, bu fikirdeyim. Belki sana fikrim ters gelebilir, diyeceksin ki oyuncu o zaman başka roller bulsun kendine. İlişkisi olan insanlar bu rolü üstlenmesinler. Ama yani peki Ayrılığa o zaman kabul edecekler yani. İlişkilerinin yıpranmasını kabul edecekler. ama yani insan işini yapacak ya. Para kazanıyor oradan ya. Oyuncu ya. Dibi Ama yapmak. tamam da Dibi öpüşerek de mi yapmak. para kazanılıyor Bilal abi? Allah'ını seversen başka rol mü yok yani? Yani peki diyorsun Herkes ki kaldıramaz bunu. Herkes kaldıramaz. Öyle bir şey yok. Onun sahtesi yahut onun düzenlenmiş bir şeysi yahut da ne bileyim işte, dizide ben bunu yapacağım diye tasarlanmış bir durumu olamaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Sonuç itibariyle öpüşüyor mu? Öpüşüyor. Ha duygulu ya ha duygusuz aman fark et. yani bir dakika. Öpüşürken dizi icabı kamera karşısında ortamda 20 kişi Döner var de ya. doğru Asistan var, söylüyor. asistanın Diyor. asistanı var. Kamera var, görüntü yönetmeni, yönetmen asistanı, ışıkçılar var. Çay getiren götüren bile var. Bakıyor oradan ne yapıyorlar. Yani o kadar Eee, insanın içinde öpüşürken ne hisseder ki hemen şimdi yani şey yaptın, ya öpüşemez diyorsun. Ne hissedecek ki ya orada insan? adam bak şimdi fikirden fikire göre değişir. Adam belki diyordur ki, "A!" diyordur. "Bir tek benim dudağımı öpebilir." diyordur ama o dizi de olsa sonuç itibariyle o dudağı o adamın dudağına yapıştı mı bitti. Bakın herkese göre değişen bir kavram bu. Size göre öyle olabilir ama ben de kabul etmem bunu. Ben de kabul etmem. Bir el Mert ele tutuşmak Ramazan Demir Mert Ramazan Demir yandı o zaman diyor Osman. Bak öpüşmediği film dizi bak ne yok diyor. demek Mine Hanım? Hararetli öpüşme diyor. Bilal abicim hararetli öpüşme diyor. Kabul et bunu. Hararetli diyor bak. Caner de yazdı. Demin sert diyor. Olmaz öyle. Ben kabul etmezdim yani. Ha iyi ki de ayrılmış. Aferin delikanlı çocukmuş. Bak Blok 3'te dedi demin bir arkadaş. Nilsu Berfin'i bıraktı bu yüzden dedi. Doğru söylüyor, hatırlattı. Blok 3'te, şarkıcı Blok 3'te rap sanatçısı, Söylüyorum şarkıcısı. işte.
Kabul etmesinler o zaman böyle rolleri. İlişkileri varsa ya da partnerine sorsun. Desin ki yapımcı ya da yönetmen bana böyle bir rol verdi. Evet, Yapabilir miyim? Seni etkiler mi? yapamazsın Soracak. diyecek. Kız gelmiş Yapamazsın diyorsa o zaman ayrılacak. 30. bölüme gelmiş. Diziyi mi bırakacak? Vallahi çatır çatır tazminat alırlar. Bak Min- tercih onun. Sevgili ya da dizi. Tercih onun. Parayı tercih ediyorsa işi, aşkı tercih ediyorsa sevgilisini. Zor bir şey değil ki bunu bilebilmek. Ya adamlar biraz anlayışlı olsa keşke, erkekler Sıla ya. yazmış. Oyuncu bu ya. İlerliyor. Aynen öyle Sıla'cığım ama işte dediğim gibi tercih meselesi. Yani ben burada oyuncudan yanayım valla. İşini yapıyor ya. Profesyonel yani. Ne yapsın kız ya? Herkesin işi var. Doktor da, ona bakarsak kadın doğum doktoru, erkek. Kadınların her yerini görüyorlar. Kadının doğum doktorunun karısı da kocasını mı boşayacak? Olur mu öyle Yo, şey? benim arkadaşım da ürolog mesela adamların cinsel organlarının uzuvlarını görüyor. Ama Evet. kocası boşamıyor. O başka bir şey. O başka bir şey. O sağlıkla alakalı bir şey. O başka bir şey yani. Konu nereden nereye geldi değil mi? Bu konu çok örnek verilebilir bu konu. En iyisi biz bu Yani konudan çıkalım. onun için tartışmaya açık bir konu aslında. Evet, en iyisi biz bu konudan çıkalım ya. Yani doğru söylüyorsun. Şimdi dostlar, herkes burada mı? Herkes burada mı? Herkes burada mı? Şimdi biz bugün İpek'le gündüz telefonda konuşurken kendisini kendisine bir takım insanların ulaştığını ve ona bazı tekliflerle yaklaştıklarını söyledi. E, İpek bunu anlatsın. Ben daha sonra o başlığa aldığım konuyu açıklayacağım. Mert Ramazan Demir Afra Saraçoğlu'na doğum günü hediyesi olarak ne verdi? Onu ben söyleyeceğim daha sonra ama İpek'in anlatacakları çok çok enteresan. İpek, lütfen sen anlatır mısın bana anlattığın gibi konuyu? Hemen anlatayım. Şimdi, en son yayın yaptıktan sonra, tabii ki Instagram üzerinden ve aynı zamanda YouTube üzerinden bana Bilal abinin danışanları yahut da, işte, izleyenleri, takipçileri bana ulaştılar. Buradan bir tane bir hanım aradı beni. "Ya," dedi, işte, dedi, "İpek Hanım," dedi, "moralim çok bozuk." dedi. "Ne oldu, hayırdır?" dedim. "Ben," dedi, "sizi izliyorum, takip ediyorum ama," dedi, "siz," dedi, "hep sürekli Mert'le Afra için onlar evlenecekler, onlar birbirlerini çok seviyorlar diyorsunuz." dedi. Ve dedi sizin mesleğinize saygı duyuyorum. Enerjiyle ilgilendiğiniz için söylüyorum dedi. Bu dedi ilişki dedi Mert'i yıpratıyor. Yani bu gencecik yaşta dedi bu dedi evlilik mevlilik olacak işler değil. Sizden bir şey rica etsem dedi enerjiyle uğraştığınız için bunu bana yapabilir misiniz dedi. Bize dedi hatta özür dilerim. Nedir dedim bu? Biz dedi Mert'le dedi Afra'nın dedi ayrılmalarını istiyoruz dedi. Allah Yani Allah. dedi evet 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 ve dedi onları dedi ayırmak için çünkü bu çocuğun dedi gözü dedi başka kimseyi görmeyecek mi dedi. Yani illa da dedi Afra mı olacak dedi. Bu dedi kız dedi Mert'i dedi çok yoruyor ve Mert'i çok üzüyor. Biz bu ilişkinin dedi sonlanmasını istiyoruz. Bunun için yapabileceğimiz herhangi bir kötü enerji var mı dedi. Kötü Hanımefendi dedim enerji. ben yıllardır rahmani ve yıllardır pozitif enerjiyle ilgili ilgileniyorum. Yani yuva yıkmanın yahut olacak olan yuvayı bozmanın ne kadar günah olduğunu siz biliyor musunuz dedim. Dedi ki bana hayır dedi yapanlar var. O zaman dedim yapanlar varsa siz oraya gidin ben böyle bir şey yapamam yahut yaptıramam. Çünkü ben onların zaten bir araya gelmesini ve evlenmesini istiyorum. Ve aynı zamanda onunla ilgili olarak bir ton gün içerisinde beyinsel artık beynim patlıyor onlara enerji yüklemekten. Onların ilişkilerine gerçekten iyi bakabilmek çok başka bir şey. Kötü bakabilmek çok başka bir şey. Dedim ki sonra, "Neden bu kadar kötü düşünüyorsunuz?" dedim. "Farz edin ki sizin de bir evladınız ve çocuğunuz var ve onun evlenmesini istiyorsunuz siz ama karşı taraf da bir o kadar istemiyor." dedim. "Size" dedim, "böyle bir şey yapsalar nasıl karşılarsınız? Bir empati kurar mısınız?" dedim. "Kötü düşünene Allah kötülük verir, iyi düşünene de Allah iyilik verir." Anladınız mı? Düşünebiliyor musunuz? Ben dedim ki bir de dedim bana bunu söylüyorsunuz. Yani ben onlardan bir de artı hiç mi takip etmiyorsun? Ben onların yuva kurmasını istiyorum. Ben onların evlenmesini istiyorum. Ben onların hiç ayrılmasını istemiyorum. Ve buna istinaden sen bana diyorsun ki parası pulu da önemli değil İpek Hanım ne olursunuz. Ne saçmalıklar, ne saçmalıklar. Hiç mi Allah Peki korkunuz dedim yani. İpek, Hiç mi Allah korkunuz yok sizin? Hiç mi İpek, yok? Yok
Çivisi çıkmış dünyanın, insanlar kötü olmuşlar. Artık insanlar birbirinin parasını, pulunu, arabasını, evini kıskanmıyor. İnsanlar birbirinin mutluluğunu, yuvasını kıskanıyor. Bu kadar. Evet, arkadaşlar şimdi burada İpek Hanım'a büyü yaptırmak istemişler. Kötü enerji Tövbe estağfurullah ya, göndermek deme öyle istemişler. şey. Evet, yani bu böyle Ben bilmem öyle şey, büyü müyü. Hayatımda bilmezsin. bilmem. Ben Tabii ki pozitif enerjiyle bilmezsin. Rahman ilgileniyorum. Tabii tabii. Tabii bilmezsin ama maalesef bunu yapanlar var. Enerji Tamam da uzmanıyım güzel bir adı şey. Ben altında. astroloğum ve enerji uzmanıyım. Ben yıldızname bakarım, doğum haritası çıkarırım, işimle ilgilenirim. Yani benim yapabildiklerim, ne bileyim, bereketin kitlidir. Onun açımıyla ilgili sana bir tılsım yahut da ne bileyim ritüel uygulattırırım, söylerim ama ben bir insanın evlilikle alakalı olan güzel bir enerjisini yıkmak için burada ben yokum. Benim bütün duam sonsuza kadar onunla. Oturuyorum ben, korumalar yazıyorum ilişkilerine herhangi bir bu dış etkenler. Belki hanımefendi burada. Bilmiyorum, şu an göremiyorum. Yakın gözlüğüm yok ama belki hanımefendi burada. Hanımefendinin ismi bu arada Şerife. Bakın söylüyorum da size, Şerife. Şerife Hanım bir aracı olabilir mi sence peki? Yani Evet, bu yani hanımefendi bilemiyorum. Bana aracı olabilir Şerife mi? Hanım hayır, yani kesinlikle diyor ayrılsınlar. Şerife Hanım, eğer buradaysanız lütfen yazın. Bilmiyorum, benim ağrıma gitti bu olay. Çünkü onlar bir Afra, bir Mert olmasa dahi, bir Ayşe Fatma olsalar dahi böyle bir şeyi siz bana teklif ettiniz. Ben böyle işlerle zaten uğraşmıyorum ve ilgilenmiyorum ama tabii ki eğer deseydiniz ki evlenmeleri için zaten elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bütün dualarım Şimdi ondan. benim buradan Onlarla benim buradan bu anlattıklarından çıkardığım burada bu hanımefendi Şerife ya da Ayşe ya da başka bir şey bu maşa bence. Bunun arkasında daha Yani ciddi bir şey bazen var, benim bir mesajımı konu var. okuyorlar Celal abi. Nasıl? Diyorlar ki bana, biz bazen bana yazıyorlar. Diyorlar ki biz diyorlar Bilal Bey'in diyorlar işte programından sizi bulduk. Özelden yazıyor. Özel telefon numaranız var mı? İşte Afra ile Mert'le alakalı size bir şey soracağız İpek Hanım. Buyurun sorun diyorum. Gerçekten onlar diyorlar görüşüyorlar mı? Yahu ben size zaten bunu yayın sırasında anlatıyorum. Peki görüşmemeleri için ne yapabiliriz? Nasıl bir engel olabiliriz? İşte doğum gününe neden Mert gitmedi? Ya siz nereden biliyorsunuz Mert'in gitmediğini? Belki Mert başka bir yerde kutladı. Kapının önünde 99 tane gazeteci var. Mert orada çıkıp kendini reklam eder mi? Evet. Şimdi benim buradan anladığım bu iş ciddi bir iş. Senden bu söylemi laf olsun diye bir fan, bir hayran söylemi değil bu. Bunun arkasında Mert'e yanaşmak isteyen bir kadının, Mert'te aklı kalmış olan bir kadının bir girişimi olabilir bu, girişimi olabilir. Sen de bu konuyla ilgili olduğu için, yani bu konuyla dediğim Mert'le ve Afra ile ilgili olduğun için program dolayısıyla sana bunu yaptırmak, senin ağzını aramak istemişler diye Ama tabii düşünüyorum. ağzımı aramak da Bilal abicim, yani ben zaten yayının başından beri takip etmedikleri belli. Acaba bu fake bir arama mı dedim ya da bunlar sahte bir kişi mi? Hayır. Kadın o kadar ısrarla ve istikrarlı sizin onları çok sevdiğinizden bahsediyor ve ne olursunuz İpek Hanım onların yuvalarını yıkalım. Olmayan bir yuvanın neyini yıkacaksınız siz dedim. Zaten böyle bir şeyin varlığı yok. Bir ilişki var ortada. Ama bu ilişki evliliğe doğru giden bir ilişki. Sen eğer böyle bir şey düşünüyorsan siz de normal hayatta mutlu olamazsınız. Zaten böyle kötü enerjilerle olan bir şeylerde mutluluk yüzü göremezsin. Bir de ayrı zamanda ben rahmani olarak çalışıyorum. Bakın bütün ilahiyatçılarla 27 sene çalıştım ben. Hani ne bileyim bir yuvan yıkılıyordur, yuvanı kurtarmak için bir şey yaparım. Yahut ne bileyim kısmetin tıkalıdır, kısmetini açmak için duaları var, ayetleri var, ne bileyim esmaları var, ritüelleri var. Bunlarla ilgili sana yardımcı olabilirim. Yahut ne bileyim borcun harcın vardır, gırtlağa kadar ödeyemiyorsundur. Borçlarından kurtulman için sana yine bir takım destekte bulunabilirim ama neyin nesi, sen evlenecek olan, yuva kuracak olan insana daha bodozlama böyle girip bana söylersen anında engelledim ben. Ama tabii YouTube'da engellemedim çünkü YouTube'da siz bana davet gönderiyorsunuz. İnsanlar çok kötü olmuşlar. Çok kötüler. Çok İnsanlar çok kötüler. kötüler. Peki Afra'yı korusun bu Nur yüzlü konuda kız. Mert'in ve Afra'nın yapabileceği bir şey var mı? Bu kötü enerjiyle ilgili olarak Ben herhalde gerek
olan şeyleri yapıyorum zaten Bilal abicim. Ben zaten onlara bütün gün koruma duaları var. Bakın bugün cumaydı. Ben oturdum, enerjilerim ondan da gitti yani. Cumaydı bugün. Ben her cuma bunu yapıyorum yani. Ritüellerim, uygulamalarım, korumalarım, dualarım. Öncelikle bir otururum, bir Cuma suresini okurum. Ondan sonra da bütün ayetleri okurum baştan sona. Bütün evimin enerjisini değiştiririm. Ne bileyim, sirkeli sularla silerim. Ritüellerim var. Ada çayları yakarım, defne ağaçları, defneler yakarım, zeytin, dalları yakarım şu evin enerjisini temizleyebilmek için. Onlara da dualar ediyorum. Sürekli ediyorum. İnan ediyorum. Zede Allah razı almasın, alınmasın ilişki diye. Allah razı olsun. Fakat bu anlattığın konu, beni çok etkiledi yani. Bu kadar insanlar kötü olabilir. Onların Kötü. onların, Çok rakipleri de kötü. yaptırıyor olabilir bunu, yaptırmak istiyor olabilir. Sektördeki rakipleri, rakip firmalar, rakip menajerler. Bilal abi, biliyor musun? Nasıl? Hatırlar mısın? Bir kız çıktı geçenlerde. Ben Mert'in sevgilisi gibi eline telefonu aldı. Yok efendim işte bağırıp çağırıyor Mert'e. Sanki Mert'le bir aşk yaşıyormuş He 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 pozisyonları he. Evet, evet. hatır Bu olayın kumpas olduğunu söylediğimde hanımefendi bu olayın kumpas olduğuna inanmadı. Hımm. İnanmadı. Ya, Evet. inanmadı. Ama ben dualarımla, bütün enerjilerimle, yapmış olduğum korumalarla onları zaten koruyorum. İnanıyorum da hiçbir şey olmayacak. Ama tabii ki biraz toplum içerisinde uzaklaşacaklar. Gazetecilere yakalanmayacaklar. Dolayısıyla, ne bileyim, Mert biraz daha dikkatli olmalı diye düşünüyorum. Bu aralar Mert biraz böyle fingirik davranıyor. Hani, bu, yani, dışarı çıkıyor, sosyal hayatını canlı tabii ki genç, yapacak ama insanlar o kadar kötüler ki hemen böyle bir yafta yapıştırıyorlar. Görmesinler normal bir kız arkadaşıyla dahi. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Allah kötülere fırsat vermesin. Evet, bak burada arkadaşım da yazmış, Esme de yazmış. Esma. Esma Evet, aynen öyle. evet. Dualarınız için "Ah, teşekkür Sandra, ederim diyor. öpüyorum seni." Evet. Sevgili İpek, Bakın Mert çıkıyor, çıkmaz olur mu? Sadece gazetecilere yakalanmıyor. Çünkü akıllı usturuplu yerlerde geziyor. Bebek'te, Etiler'de gezersen ak merkezlerin önlerinde yakalanırsın. sevgili İpek, bu anlattığın konu çok enteresan. Eee, Evet, evet, bu tip evet. istekler gelmeye devam edebilir sana. Sen tabii, ne söyleyeceğini Bilal çok çok iyi biliyorsun yani. yahut da böyle bir ilahiyatçıya ulaşsam yahut böyle kötü enerjilerle uğraşan insanları prezente etsem bu kişilere, zaten bunun yapanın da yaptıranın da çok büyük günahı var, vebali çok büyük. Hele ki yüksek bu yani Yüce Cuma gününün yüzü su hürmetine bu kadını da yani direkt blokladım. Yani kalbini kırmak istemedim. Dedim ki kul hakkı diye bir şey var. Beni çünkü 1,5 saat, 2 saat dinlemiş yayınlarda. O da bir kul hakkıdır. O yüzden dolayı saygısızlık yapmadan direktçe tak engelledim. Bloğu koydum gitti. Evet, peki sevgili İpek, şimdi ben söyleyeyim o zaman, başlıktaki konuyu ve izleyicilerimizin merak ettiklerini düşündüğüm konuyu. Çok iyiler merak et. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'na doğum günü hediyesi olarak ne almıştı? Ne Söylesene ne almış aldın? ne almıştı? Ne almıştı arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Peki, çok güzel marka marka bir saat, kol saati aldı. Markayı da söyleyeyim hadi. Ne? Televizyonlarda söyleyemiyoruz ama burada söyleyebilirim. Rolex kol saati hediye etti. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'na doğum gününde. Yani maddiyatı tabii ki fazla ama onların manevi, aralarındaki ilişkinin manevi değeri asıl olan, bütün fırtınalara rağmen, tsunami'ye rağmen yıkılmayan bir ilişkileri var arkadaşlar. Bu da onları sevmeyenleri, onları kıskananları çıldırtıyor ve işte İpek Hanım'a ulaştıkları gibi onların arasındaki ilişkiyi bitirmek için çareler arıyorlar. Her şeye rağmen, bütün söylentilere, olumsuzluklara rağmen Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'i seviyor, değer veriyor ve çok sevdiği sevgilisine de kıymetli bir hediye, Rolex saat, kol saati hediye etti. Şunu söyleyeceğim sadece kapatmadan önce. Mert Ramazan Demir'in Mustafa Ağda ile yaptığı röportaj, o yürüyen merdivenlerin olduğu yerde, şeyden çıktığı zaman, Emre Altuğ konserinden çıktığı zaman
Hı hı. Mert Ramazan Demir'le Mustafa sorular soruyor, konuşuyorlar ve Mustafa birdenbire diyor ki Afra ile ilişkiniz devam ediyor mu deyince Mert'in yüzünü görmenizi gidin bir daha seyredin. Mert'in surat ifadesini, o bir saniyelik, bir anlık yüz ifadesini, bakışını zaten cevaplandıramadı soruyu, geçti. Onu bir daha bir gidin bakın. Antilere en güzel cevap aslında onların aralarındaki konuşmadan birbirleriyle ilgili düşüncelerini yüze vurmalarıdır arkadaşlar diyorum ve İpekçim sana çok teşekkür Ama ediyorum. niye kapattın yayını erkenden? Başka haberimiz yok mu acaba? Yok yaklaşık bir saat oldu. Bir de Tamam Galatasaray'ın olacak maçı var. yani YouTube Galatasaray bizi gol mü yasaklıyor attı? Gol attı. fazlasını. Efendim? YouTube diyorum bizi bir saatten fazlasını yasaklıyor mu diyorum. Yok yasaklamıyor ama tabii insanları yemek saati yani işleri güçleri oluyor. Sana doymak mümkün değil. Senin anlattıklarına, senin Olur mu? Sizi bilgilerine. doymak mümkün değil. Çok seviyorum sizi bu arada. Şebnem Hanım'a da selam, sevgiler. Sağ ol. Tabii bana yazıyorsunuz. YouTube'da ben, çok fazla girmiyorum. Benim, daha önce TV'de program yaparken yönetmenim açmıştı. Şifreler ondaydı. Dolayısıyla asıl YouTube'uma giremediğim için bana da ulaşmak zor değil. Zaten Bilal abi etiketliyor. Oradan da yazıyor ya İpek Astro diye. Instagram adresim İpek Astro. İpek Ünlü Koç yahut İpek Can Bulat diye de araştırabilirsiniz. Ulaşmak zor değil. Destek olacağım ya da yardımcı olacağım her konuda sizlerle birlikte buradayım. Tamam. Hepinizi Ama çok bir gün vaktimiz olsa da aslında senle yakın olsak da yıldızname baktırmak istiyorum. Doğum haritama baktırmak ben sana istiyorum. doğum İnşallah. tarihini gün olarak vereceksin. Anne adını vereceksin. Ben de sana bütün her şeyini, secerini dökeceğim. Ya bunu söyledim ama biraz da çekiniyorum ya. Biraz da Niye bazı şeyleri öğrenmek de he? Zor açığın bir mı var? Niye çekiniyorsun? yok yani biraz da hani bir Çünkü açık her değil şey ya. var orada. Her şey, her şey, her şey. Dökerim seni yani. Aman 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 aman. Her şeyi de O bilmek de doğru mu baktırma. acaba diye düşünüyorum işte biliyor musun? Bilinmeyenleri Ne bilmekle dedin? öğrenmek. He? Yani Ne dedin? insanın gelecekle ilgili bir şeyler de söylüyorsun değil mi? Yani, şimdi Bilal abicim, aslında geçmişten bahsediyorum. Zaten geçmişi anlatınca karşındaki insan da güven kazanıyor. Diyor ki, "Ay, bunları nereden bildi?" diyor. Ondan sonra gelecekle alakalı, hayatıyla ilgili. Öncelikle özel hayatı, ondan sonra aşk hayatı, ondan sonra evlilik varsa o, bereketle ilgili, enerji var mı, blokaj var mı, karma bozukluğu var mı? Mesela anneden bazen doğarken karma bozukluğuyla doğar o insan. Onunla ilgili de yorum yapıyorum. Çok geniş kapsamlı. Bir gün inşallah vaktiniz olduğunda özellikle ben yeni yıla girerken bir yayın yapacağım. O yayın sırasında da zaten, buradan kaç tane ya da bize ulaşmak isteyen yahut da bizle ilgili bakım yaptırmak isteyen varsa yılbaşı için size özel bir jest hazırlıyorum. Girin yani buraya. Canımsın. Öpüyorum İpekciğim. İyi ki varsın. Ben de. Dostlar çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Yarın görüşmek üzere. Saat 18'de yarın yayınımız. Sevgiyle kalın.